Hello, a ithuai, a melhoih nungak tangval naupang note, i biak Pasian hehpihna tawh i thunget kikhopna ni kua ni ciang tonpih Topa tungah lungdamna ko masa hang. No na lungdam uh hia le? Topa hoih luai mate, Topa min phat masa hang. Tuni tak i zak ding tangthu pen zong zak nop mahmah in ah, tua ciangin ah i gen ding bang thu hiam cih leh, ze-etna hong thuaksak kei inla gilopa kiang pan hong honkhia in cih thulu hi maw. Tuni tak i Lai Siangtho bulphuh ding sim nuam i hih ciangin ah, hiah Lai Siangtho na gei a om a le na lem inla, om kei le zong va la pak o maw, tawmcik kingak ni ei. Ok, koi ah sim ding hiam cih leh, Mate a lian 6 a neu 13. Mate a lian 6 a neu 13. Ze-etna haksa hong thuaksak kei inla, a gilopa kiang pan hong honkhia in, ci-in na ngen ding uh hi. Ze-etna haksa hong thuaksak kei inla, a gilopa kiang pan hong honkhia in, ci-in na ngen ding uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin mimal kim tan ciat ding i biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Kipatna thu hong ngen ning. Vantunga om kote Pa aw, tuni naupang thunget kikhop nitak kua ni nong kipatsak manin lungdam ung. Pilna, lungnopna le nang nong itna hong theisak semsemsak in. Topa Jesu min suang kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Hi. Hello. Tuni tangthu zaknop mahmah khat gen ni maw? A zaknop mahmah tangthu gen ding. Tua pen a thulu bang hiam cih leh, ze-etna hong thuaksak kei in, migilopate kiang pan honkhia in, ci hi. Pen vantung thungetna ah Topa Jesu in hong hilh mate, i neu tung pek pana i lot ngahsa ahi na. I tangthu en suk ni maw? Kenny pen amah guak bawlung kimawl hi ci. Tua laitakin ah thakhat thu in ah Peter hong pai phei in ah Kenny bawlung kimawl laitak pen a bawlung pen sawlbawk kawm lakah hong suihkhiatsak ziau hi ci maw? Min na sa uh hia? Min mate. Tua le amah a zan nitak a pen, Kenny in ah Peter a, Kenny tat le i mi khempeuh in ah Peter a ding a maw thu a ngetsak uh na hi lailai ahi ve, a migit theih nading a maw. Tua le Kenny in ah Peter tungah, koici dan a kei migit thei ding, aman ka bawlung hong suihkhiatsak hang kei ama tungah a min lo ding maw, migin mah nuam mahmah hi ci. Tua kawmkal a Peter in ah tua dan a, Kenny i deihsakna a itnate khawng pen na za dah in ah nawngkai na sa zaw mawk lai hi ci. Tua le Kenny in ah Peter a ding a Pasian kiangah thu ngetsak in, Pasian aw, hehpihna tawh Peter tungah kei maw, kei hong migitsak in, ama tungah ka heh loh nading le ka it theih nadingin hong huh in ci-in thu ngen hi ci. Tua le No zong na lawmte tung khatah na heh ciang tua daninah thu na ngetsak ding pen kisam na sa hiam? Kisam mahmah mate. Tua hinah i lawmte ei tungah hong min a om le zong ei amaute tungah a hoih a thuk kik ding, thu ngetsak kik ding cih pen Topa Jesu in hong hilh hi ven maw. Tua dana i zong gamta ni maw. Tua le i tangthu ah pai kik ni. Kenny inah a bawlung a muh kik laitakinah Katie le Peter hong kiho hi ci. Tua a bawlung suihkhiatsak pen a zon a muh kikte hong pai kik cianginah Katie le Peter pen hong kiho uh mu hi ci. Katie inah ci i galte it ding cih pen Topa Jesu inah hong gen thute amana hong phawk kik hi ci maw. Tua laitaka amau gal pen kua hiam cih leh Peter hong suak ve maw. Tua dana hong phawk kik hi ci. Katie inah Peter aw, ama tungah hoih gamtat nuam ahih ciang bang gen hiam cih leh Peter aw, na gilkial inteh, nang a dingin mawh hong puak ing cinah amana nice taka maw, thu hoih taka thu hong gen hi ci. Tua cianga Peter inah amah kiphasak e, amah pen gilo ahih ciang amah kiphasak inah aman tua a gil a kial hanga a sang nuam lo, sang nuam lo dana hong om hi ci, hong sang nuam mel lo hi ci maw. Tua cianga bang hang hiam cih leh a zan nitaka pen Peter pen Katie le Kenny tungah gilo e, aman a lawmte it lo, a lawmte tungah min ahih cianga amah tua dana ama tung a hoih a kibawl cianga pen ama a lungsim sungah kisuang pianpian ahih cianga a huhna a piakna a piak uh an pen sang nuam pak lo hi ci. Kenny le Katie te pen Peter tungah thudik sawm mahmah uh maw, amau lungsim hoih neih sawm mahmah uh hi ci. Peter lungsim sungah tua mawh ung pia ning maw a ci a gen pen a lungsim ah lah, lungsim lah nuam, a lungsim sungah lah nuam giugiau, ahi hanga lah dah maw kisuanna tawh kidim hi ci. Mihoih lote pen a lungsim sungah tua dana lungsim a siangtho a om thei lo maw. A gilote tua khit cianga bang om lai hiam cih leh Peter pen a taktaka a gil a kial mahmah hi ve. Tua laitaka amah pen a gilkial cih taka a gilkial inah bang hanga amah tua zahtaka a gilkial zenzen a hiam cih i etsuk tak cianga Peter a nu inah breakfast na bawlsak man lo, Peter i a nun breakfast na bawlsak man lo. Tua khit cianga Peter inah a gil la kialsa ahi hanga tua a mawh a kipia cianga la sang pak nuam lo ahi hanga gilkial ahih cianga aman tua mawh pen la inah lungdam ei Katie cinah la inah ne ziau hi ci. Peter in tua a mawh pen ne samsam, ne samsam inah ang gaih khit cianga Katie, ang gaih ding hi ta ih cianga Katie in zong a dang ang piak beh leuleu hi ci. Tua cianga Peter inah Kenny le Katie pen kiangah zania note tungah hong mi kikha het kei ngei, kei note tungah maw gilo lua i ngei zan ni inah cinah kisuang kawm le zum kawm sa inah a mawh a nek kawm inah hong gen hi ci. Tua cianga Katie in zong hong maisak lua ung ei, na pa la na sem kuan khin hi mawk, na pi la dam lo, ko hong phawk mahmah hi ve ung cinah kamnem tak tawh dawng kik, hopih kik hi ci. Tua cianga sang tuah khit cianginah ka pa in maw ko ice cream hong leisak ding hi ven, ice cream sayang paipih ding hi ven, nang zong zui nuam na, nong zui dia cinah Katie le Peter inah, Katie le Kenny inah Peter kiangah tua danah a pa i ice cream leisak ding pen maw Peter kiangah nang nong zui nuam hia, ko tawh ice cream na lei nuam hia cinah Peter hong zawn hi ci. Tua cianga Peter zong nui kawm inah lungdam kawm inah aw le kei zong zui nuam mah ing ei cinah hong zui pah hi ci. Tua khit cianga Kenny zong nui hiuhiau inah a lungdam uh maw. Tua khit cianga Pasian inah Peter tungah mi git theih nading hong huh ahih maninah muhdah nading paninah, Peter i muhdah nading paninah Pasian in eite hong honkhia hi cinah Katie inah gen, lungdam taka hong genkhia hi ci. Tua cianga Katie inah Peter kiangah, "Lawm aw, ei zong maw bawlung kimawl ni, ei teng kimawl leng nuam mahmah ding hi," ci-in ah hong gen, hong zawn maw. Tua leh Katie le Kenny zong ice cream uh ne khawm uh in ah, nuam hong sa mahmah uh hi ci. Katie pa in ah Peter nu mawtaw pen, a mawtaw sia ahih ciangah maw, mawtawte hong bawlsak hi ci. Tua leh Katie nu in ah Peter te innkuan a dingah nek theih tampi tak hong puak hi ci. Tua ni nitak in ah maw, Katie le Kenny a pa, tua an puak nitak in ah Katie le Kenny pen a pa i phei tungah tu in ah nitak thungetna hun hong bawl khawm uh hi ci. Katie pa in ah Satan in Topa Jesu a zehna tangthu pen hong gen in ah, tua thu a gen tak ciangah, a taten zaknop sa maw, tua ciangah Topa Jesu in Satan zehna panin ah Topa kammal le Lai Siangtho tawh genkhia hi ci. Hih banga Peter tungah muhdahna ahi zongin ah ze-etna tuamtuamte nong gualzawh uh pen nakpi takin ah kei ka lungdam mahmah hi ci-in ah Katie le Kenny i a pa in ah a tate kiangah hong gen hi ci. Migit nadinga Pasian tungah thu na nget uh zong thupi hong sa mahmah ing ei ci-in ah a tate kiangah hong gen kik leuleu hi ci. Jesu in ah eite zong maw thunget ding hong deih in ah tua bangmah in ah nuntak ding hong deih mahmah hi cih pen hih tangthu tungtawn in ah kimu hi. Tua ahih manin ah ei zong i lawmte tungah migi ding, i tungah hong migi, hong gilo a om le i lawmte a om le zong thu ngetsak ding, amau tungah itna va lak ding cih pen hih i tangthu i deihna hi. In ah no zong hih tengah a ngai i naupang a kuamah khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, mite a dingin thupha ahi zo ding, hong it lote a it zo dingin ah Topa'n thupha mimal kim hong pia hen maw. Lungdam. Hello, Topa Jesu it naupang note i dam kim tek hia? Activity tomno khat bawl ni maw. I van kisam ding teng pen blank paper ni, pen ahih kei leh pencil, color pencil ahih kei leh marker, tua teng zong phot ni maw. Activity i kipat ma-in ah zetna i cih en kik ding hi lehang, i nuntakna pen a hoih tel ding le a hoih lo tel ding cih nam nih om den a, a hoih lo zaw i tel nopna pen zetna hi. Den a i zaksa Kenny in zong Peter tungah thuk kik ding ahih kei leh maisak ding, lawm bawl ding cih tel theih ding nam nih hong om a, ahi hangin aman thu ngen in ah a hoih lote telna, zetna teng nial hong nang zo in ah a hoih tel theihna hong nei hi. Tua mah bangin ah ei zong nisim i nuntakna ah i phutkhak zetna a tuamtuamte pen Lai Siangtho simin thu ngen hi lehang Pasian in ah hong nial zo, hong nang zosak ding hi. Zetna i neih mate khat le khat kibang lo. Khat khatte a dinga pen hi leh nu le pa sia siamahte thu mang lo. Khatte a ding hi leh pen ei le ei ki-uk zo lo. Maw, a khum khawng tam ni lua cih dan. A homework i bawl sangin ah screen time khawng tam zang lua cih dan. Cidam nading ante i nek sangin ah junk food bek duh cih dan khawng. Khatte a ding ciang pen lungduai zo lo. Amau hun ding ngak zo lo. Lai khawng skip cih dan khawng maw, ciang khatte a ding a lawmte simmawh bawl, lawmte tawh kitawng cih dan. A tuamtuam om ding in ah, hih sungah a pha lo maw, ei i zetna i nang ding, ei a tek om ding in ah tuate i lungsim sungah ngaihsun khol ni maw. Lai Siangtho sungah zetna i thuak zawh nadingin ah thapiakna, thalakna, thungetna cih Lai Siangtho mun tampite lak panin ah hih tengah nga hong telkhia ing, i vekin simkhawm ni maw. Na upna uh ah kipin dawimangpa na nial un, Peter masa 5:9. Ama pumpi mahmah in zetna le gimna thuak ahih manin tua bang a thuakte hong huh thei hi, Hebrew 2:18. Zetna na thuak uh ciangin na thuak zawh nading uh thahatna hong guan ding hi, Korin masa 10:13. Zetna haksa hong thuaksak kei inla, gilopa kiang pan hong honkhia in, Mate 6:13. A kisap hunin eite hong huh dingin hehpihna le dikna thupha i ngah theih nadingin hehpihna tokhom va zuan ni, Hebrew 4:16. Hih sungah a om lo Lai Siangtho mun ahi zong maw, hih sung pan i deih penpen Lai Siangtho mun khat ciamteh ni maw. Tun activity kipan ta ni in ah, den a i laidalte khat i dan a a lang pan a khep ding in ah, den a i ciapteh mate i deih mahmah Lai Siangtho mun pen at ni maw. Lai Siangtho mun i gelh khit ciang i laidal a tungah decoration bawl ing maw, hi dan a zem ni na hi ta i etkak theih dingin ah tawm koih ing. Tua lo no na deih uh a mah leh zem ni. Tua ciang hi tengah zong kei a tawh a kibang a i zep khop nop a leh zem khawm ni maw. Zetna i thuak ciangin i nial zawh i nan zawh nadingin ah hih Lai Siangtho mun sim zelin thu nget ding i phawk theih nadingin ah hih i Lai Siangtho mun atna i card pen mun khatah limtakin kem ni maw. Tun i laidal khat tungah i nu maw i pa maw khat i a khut maw hi dan a, a khut kimvial ah lim khat suai leuleu ni maw. Hih khut pen Pasian khut hi ci-a ngaihsun dingin ah zetna i neihte hih khut tungah at ni maw. Khat le khat zetna i neihte pen kibang lo ding. Tua ciangin ah zetna i neihte khempeuh Pasian khut sungah ap dingin ah i nial zawh i nan zawh nadingin ah Pasian in hong huh nadingin ah thu ngen ding hi hang. Zetna i thuak ciangin ah i lungsim sungah Pasian khutte lenin ah Pasian in ah a hoih i teel theih nadingin ah hong huh nuam hi cihte phawk tawntungin ah thu ngen den ding hi hang. Tua zahin ci-in tun i hun zawh lungdam kohna nei ni maw, i vekpi in mitsi ni. Vana om kong biak uh kote Pa Pasian aw, tuni Week of Prayer a ni kua ni dong bang hong gualzawhpih na hih manin ka lung uh dam hi. Pa aw, tuni-in ah ka sin uh thute ka lungsim ah hoihtaka hong ciamteh theisak inla, a kisap ciangin zang thei-in, zetna ka tuak uh ciangin ah nangmah tawh a kigamla zaw hi lo-in ah, nangma kiang pana huhnate le a hoih teel theihnate ahi zong, zetna ka nan zawhnate uh huhnate ka ngah theihnate uh phawk dingin ah, nangmah tawh a kinai zaw ka hih theih det nadingun nong ompih ding deih-in, nong ompihna Satan khempeuh ah lungdam ko-in, ka nilai kun ka pai khempeuh a thakin ka Topa Jesu min suangin hong ki-ap ung, vanam kong biak kote Pa Pasian aw. Amen.